Һаумыһығыҙ, эфирда Ишембай яңалыҡтары, студияла Алина Садридинова. Иң тәүҙә сығарылыштың төп темалары тураһында ҡыҫҡаса. Ҡала мәҙәниәт һарайында сәнғәт менән осрашыу урыны мәғрифәтселек проекты старт алды. Бар Ишембайҙалар һәм килгән ҡунаҡтар Совет осоро рәссамдарының эштәре менән таныша ала. Ҡаҙ өмәһе муллыҡ билдәһе. Өтҡол ауылында хакимиәт эргәһендәге ҡатын-ҡыҙҙар советы ағзалары ҡатнашлығында ҡаҙ өмәһе үтте. Юл хәрәкәте хәүефһеҙлеге дәүләт инспекторҙары автобустарҙа хәүефһеҙлек ҡағиҙәләрен тикшерә. Башҡортостанға билдәле рәссамдарҙың картиналар репродукциялары килтерелде. Сәнғәт менән осрашыу урыны тигән аң белем проекты 2 йыл эсендә Рәсәйҙең 60 кесе һәм урта ҡалаһында булды. Һәм мәҙәни маршруттың дөйөм оҙонлоғо 68 000 километрға етте. Ағымдағы йылда күргәҙмә октябрь-ноябрь айҙарында Күмертау, Ишембай һәм Благовещенск ҡалаларында күрһәтелә. Күргәҙмә һәр ҡалала 17 көн эшләйәсәк. Тантаналы шарттарҙа проект Ишембай ҡалаһында Ул ҡалабыҙҙың мәҙәниәт һарайында урын алды. Проекттың асылыу тантанаһында хакимиәт ағзалары ла ҡатнашты. Хакимиәт башлығының иҡтисад һәм финанс һорауҙары буйынса беренсе урынбаҫары Мансур Ҡунаҡов сараны асып, проектты ойоштороусыларға рәхмәттәрен белдерҙе. Барлыҡ йыйылыусыларға ошондай күргәҙмәләргә йышыраҡ йөрөүҙәрен, ялдарын файҙалы һәм фәһемле үткәреүҙәрен теләне. 3-нче йыл рәттән проектты тормошҡа ашырыуҙа Рәсәй почтаһы бүлексәһе ҙур ярҙам күрһәтә. Был турала Ишембай почта бүлексәһе начальнигы Альберт Юлмөхәмәтов һөйләне. Сараға был көндө мәктәп уҡыусылары ла килде. Белгестәр килгән ҡунаҡтарҙы күргәҙмә менән яҡындан таныштырҙы. Күргәҙмә 24 ноябрға тиклем Ишембай мәҙәниәт һарайында эшләйәсәк. Сәнғәт менән осрашыу урыны мәғрифәтселек проекты дүшәмбенән шәмбегә тиклем көн һайын сәғәт 10-дан киске 7-гә тиклем үҙенең тамашасыларын көтөп ҡала. Күргәҙмә, экскурсиялар һәм лекциялар бушлай ойошторола. Для начала важно сказать, что здесь представлены картины начала 20 века, и все искусство в то время делилось на 3 основных направления. Во-первых, это художники классического направления, которые поменяли только сюжет своих картин. Во-вторых, это художники, которые рисовали плакаты, также занимались монументальным искусством. И третье направление – это художники-экспериментаторы, которые искали новые пути для нового искусства. Башҡорт халҡында һәйбәт ғәҙәткә инеп киткән байрамдар бик күп. Октябрь-ноябрь айҙарында ҡаҙ өмәләре гөрләп үтә. Борондан килгән күркәм йолабыҙ бөгөнгә тиклем һаҡланған. Ҡаҙ өмәһе ҡошто салып таҙартыу ғына түгел, матур итеп аралашыу, күңел асыу, тәжрибә уртаҡлашыу, үҙеңде күрһәтеү өсөн мөмкинлек тә ул. Өмәгә бигерәк тә етеҙ, таҫыллы ҡатын-ҡыҙҙар саҡырыла. Сөнки ҡаҙ йылҡыу үҙенә күрә оҫталыҡ талап итә. Яңы ғына Өтҡол ауылында тап шундай тырыш һәм уңған хакимиәт эргәһендәге ҡатын-ҡыҙҙар советы ағзалары ҡатнашлығында ҡаҙ өмәһе үтте. Ҡаҙ өмәһе ысын мәғәнәһендә бер байрамға әүерелде. Тулыраҡ киләһе яҙмала ҡарағыҙ. Абубакировтар ғаиләһе ҡаратаңдан тороп ҡаҙан аҫҡан. Бөгөн уларҙа ҡаҙ өмәһе байрамы. Өмәгә ҡатын-ҡыҙҙар советы, әхирәттәр клубы ағзалары, ауылдың иң уңған таҫыллы ҡатын-ҡыҙҙары йыйылған. Ҡаҙ өмәһе үҙ-ара аралашыу, күңел асыу, тәжрибә уртаҡлашыу байрамы ла. Уңған хужабикәләр эш барышында йолаға ярашлы төрлө ырым-юрауҙарҙы ла иҫкә төшөрҙө. Бәләкәй ҡыҙҙар иһә өлкәндәрҙән ҡарап эшкә өйрәнә. Эш башланыу менән ағинәйҙәр йәшлектәге йырын һуҙҙы. Ҡаҙҙарҙың ҡаурыйы тап-таҙа булыуына һөйөнөшкән өмәселәр уларҙы буласаҡ кәләшкә бағышлап мендәргә тултыра. Эре ҡауырһындарҙан һыпырып алынған ҡаҙ мамығы мендәрҙе тағы ла ҡабартып ебәрә. Өмәселәр эшкәртеп таҙаланған ҡаҙҙарҙы көйәнтәләргә элеп, гармун моңона ҡушылып йырлап, Һеләүек йылғаһына юлланды. Был йоланың иң матур өлөшө. Урам буйлап уҙыу, йолаларға тоғро ҡалыу, үҙ-ара татыу, дуҫ йәшәүгә ишара. Йылҡылған ҡаҙҙар йылғала сайҡатылды. Ҡаҙҙар һалҡын һыуҙа таҙарып ҡына ҡалмай, бар насарлығы китә һәм оҙаҡ һаҡлана тип иҫәпләй өлкәндәр.
Эш бөткәс, хужалар өмәселәргә иң тоз һимеҙ ҡаҙҙы һалып бешерә. Ҡаҙ итенән байрам һыйы әҙерләнә. Ашҡа картуф, кишер, туҡмас, һуған төшөрөлә. Аш бешкән, ҡунаҡтар килергә йыйынған арала өй хужалары ҡаҙ ите бүлә. Әүәлдән ҡош итен 7-гә бүлгәндәр. Иң тәүге өлөш ҡыҙҙарға бирелә, ир балаларға иһә ботон һалалар. Бабай, ҡаҙҙы бүләйек. Иң беренсе ҡанатынан башлайыҡ. Ҡанаты ҡыҙҙарыма, ейәнсәрҙәремә була инде. Әйҙә, ҡаҙ һымаҡ йыраҡтарға кейәүгә осоп китһендәр. Зинфира һәм Фәрит Әбубакировтар ғаиләһе ауылда өлгөләрҙән һанала. 42 йыл бергә сәстәрен сәскә бәйләп, 3 балаға ғүмер биреп, хәҙер инде ейән-ейәнсәрҙәрен ҡарашып, гөрләтеп донъя көтә улар. Хужалар кәртә тулы мал аҫрай, ҡош-ҡорт үҫтерә, умарта тота. Быйыл ғаилә башлығының әсәһе Ғәлимә инәйгә 90 йәш тула. Ошо матур юбилейға барлыҡ 9 балаһын да йыйып, бергәләп табын артында ҡаҙ ите ашарға булһын ти хужалар. Икебеҙ ҙә мәктәптә эшләп сыҡтык пенсияға. Мин 35 йыл эшләнем, иптәшем 40 йыл. Икебеҙ ҙә хеҙмәт ветерандары. Йылда ҡаҙ алып үҫтерергә тырышабыҙ. Быйыл да 20-ләп ҡаҙ алғайныҡ. Уны көтөп, матур итеп үҫтереп, бына бөгөн беҙҙә ҡаҙ өмәһе. Ҡорт тотабыҙ, мал аҫрайбыҙ. Ауыл ерендә балаларға ярҙам итер өсөн шул әҙерәк ата-әсәй тырышмаһа булмайҙыр тип уйлайым. Ғөмүмән, ҡаҙ өмәләре ауылдарҙа бик күңелле үтә. Бергәләшеп, бер-береңә ярҙам итеп эшләгәс, күңелле лә, эш тә ырамлы ла. Ҡаҙ өмәһе электән килгән башҡорттоң йолаһы. Ауыл халҡы матур итеп йәй көнө ҡаҙ аҫрағандан һуң күмәкләшеп, бергәләшеп, ошондай ҡаҙ өмәләрен үткәрергә йыйылалар. Өҫкә ауыл халҡы йыл һайын ҡаҙҙы бик күпләп аҫрай. Әлбиттә, был эштәрҙе күмәкләшеп башҡарып сығарһаң, күңелле. Һәр бер өйҙә тиерлек, ошо ҡатын-ҡыҙҙар бер-береһенә ярҙам итеп, ҡаҙ өмәләрен үткәреп йөрөйҙәр. Тап ошондай матур йолаларҙа, өмәләрҙә апа-еңгәләр йәш быуынды эшкә өйрәтә. Ауыр ғына эштәрҙе лә уйын-көлкө менән еңел генә башҡарып ҡуя. Ә кисен инде барыһы ла ашҡа йыйыла. Ер бейеү, күңел асыу менән бергә хужаларға муллыҡ, һаулыҡ теләктәре яуа. Милә Мәзитова, Илназ Бикҡужин, яңылыҡтар сығарылышы. Юл хәрәкәте хәүефһеҙлеге дәүләт инспекторҙары автобустарҙа хәүефһеҙлек ҡағиҙәләрен тикшерә. Был иң тәүҙә автобустарҙың техник торошон, пассажирҙарҙың именлеген тәьмин итеү маҡсатынан сығып ойошторола. Һәр пассажир йөрөтөүсе автобус иң тәүҙә лицензиялы булырға тейешлеге тикшерелде. Шулай уҡ балаларҙы ташыусы мәктәп автобустарына ла бөгөн ҙур иғтибар бүленә. Билдәле булыуынса, мәктәп автобустарына талаптар ҡаты ҡуйылған. Сөнки балаларҙың ғүмере һәм һаулығы ышаныслы ҡулдарҙа булырға тейеш. Тап уҡыусыларҙың хәүефһеҙлеген тәьмин итеү маҡсатында водителдәр ҡатнашлығында эшлекле семинар үтте. Унда ҡала райондан 18 мәктәп автобустары водителдәре ҡатнашты. Сарала хәүефһеҙ йөрөү, водителдәрҙең яуаплылығына ҡағылышлы һорауҙар ҡаралды. Ошоның менән яңылыҡтар программаһы тамам. Беҙҙең ижади төркөм һеҙҙең менән киләһе осрашҡандарға тиклем хушлаша. Һау булығыҙ. Гипермаркет «Офисмаг». Скидки до 50% на товары месяца в гипермаркетах «Офисмаг». Кофе молотый Лаваца 190 рублей. Утюг паровой Сонан 890 рублей. Экономьте с «Офисмаг». Иван-чай из Южного Урала. Здоровье тела и крепость духа. Деды знали, что пить. Я предпочитаю наши традиции Иван-чай из Южного Урала.